Kõige parem kontsert, kus ma käinud olen olnud, oota, see ei olnud eesti keel. Hei, minä olen Andreas Poom ja täna minä riim rähklenu muut lugu Why do I always try? Minu parim kontserdielamus oli Uue maailma festivalil ja seal kõiki inimesed lihtsalt kõndisidki mööda tänavat ja siis osad jäid seisma ja üsnagi paljud jäid seisma, mis üllatas mind. Kõige parem kontsert, kus ma olen käinud, on Rihanna kontsert, mis oli Soomes. Aga kahjuks ma sain ainult pool kontsertit kohal olla, sest et minu vennal hakkas paha. Minu eelmist singlit võeti hästi vastu, aga nüüd see singel, mis nüüd tuli välja, sellega on natukene vähem sellist tagasisidet, kuigi mul on tunne, et see singel pidi välja tulema. See on just kui punkt minu kurbusele, mis oli hästi väike ja minimaalne ning ma seda suureks kurbuseks ei loeks. Mina tunnen ennast kõige mugavamini, kui ma olen kodus oma perega, siis ma tunnen ennast täiesti vabalt ja räägin ükskõik mida. Kõik laulud, mis ma kirjutan, need tulevad otse minu südamest. Ja kui ma lähen oma produtsendi juurde, siis ta on alati avatud minu mõtetele ning ei teki kordagi seda hirmu, et äkki mitte kellelegi ei meeldi see lugu või. Kõik mu laulud ma kirjutan üksinda. Ma veel ei ole kellegagi niimoodi koos laule kirjutanud, aga Pürmüüdiga mul tuli laul välja, mis oli nii-öelda remix. Ja see oli küll väga huvitav kogemus. Praegu mul on olnud ainult üks produtsent ja ta on väga talendikas, nii et praegu ma jääksin kindlasti tema juurde. Kas ütleb meile nime ka? Robert Stanley Montez. Ta ei ole eestlane? Ei ole. Me räägime inglise keeles, mis on ka hea. Kõik mu lood on inglise keeles. Ja ta on tegelikult Kanadas pärit või Ameerikast pärit, sealt kandist. Minu hea inglise keel on tänu sellele, et ma elasin 7 aastat Inglismaal. Et siis mu isa tegeles jalgpalliga seal. Ma sündisin seal ja kõik kuidagi seostub mul siis inglise keelega. Laul, mis mind kõige rohkem iseloomustab, oleks Adele Chasing Pavements. See räägib sellest, et kõik läbikukkumised teevad mind just tugevamaks ning ma jätkan oma sihi poole, mis see sõna on? Ei, ma tean seda sõna, siit tulemal pähe. Oma sihi poole pürgimist. Minu siht on praegu lihtsalt oma fännibaasi tekitamine ja kuulajate kogumine. Ja ma loodan, et kõik minu kuulajad siiralt, et neile meeldib minu muusika ning et nad ka jääksid minu kuulajateks. Lihtsam oleks kindlasti tulla mingi bängeriga kohe siia Eesti muusikasse, aga see laul oligi nagu hästi südamelähedana minu jaoks ja see pole kogunisti minust, see on hästi ülepaisutatud, aga mul on tunne, et hästi paljud inimesed peavad seda laulu vajalikuks ning saavad kergendust, teades, et nad pole üksinda. Times are changing, I thought you know. What kind of person I am, what I'm used to being told. My heart is aching, my eyes are cold. My nose is itching from the dust that I withhold. Esimene salm on suur kogu metafoore ja iga rida nii-öelda kannab oma tähendust. Ja lõpus on lause, mis ütleb, et minu nina sügeleb sellest tolmust, mis minu peal on kogunenud. Ning see räägib, see tähendab seda, et ma olen neid samu rutiine teinud päevast päeva, et ma hakkan tüdinema vaikselt, et mul hakkab igav, et kõik mu ümber muutub, välja arvatud mina. Crying so hard, I die, living my life so high, why does no one ever like me, for me and not for you, I don't know why, I try 100,000 times, but I never get anything in return. Why do I always try? See laul ongi nagu kiri minu sisemisest endast, minu välimisele minale. Ja see refrään nii-öelda kirjeldabki seda sõnumi vahetust. Et seal on lause, mis ütleb, miks mitte kellelegi ei meeldi mina minuna ja mitte sinuna. See tähendab siis seda, et inimestele meeldib see mask, mis ma pähe panen, aga mitte see, kes ma sisemuses olen. Lights are burning out, I know you know. The tricks and formulas of what it takes to stay afloat. I never earn a dime, still living my spine and going to lengths I've never been before. Oh,
Et see teine salm on just kui palju elavam. Et ma olengi märganud oma laulude puhul seda, et teised salmid on alati kuidagi tugevamad ja niimoodi peale ronivamad ühe sõnaga. See poolt üks sõnaga. Et see teine salm ongi just kui see murde hetk. Et seal on sõnad, mis siis tähendavad, et ma tean, et sa tead neid trikke ja valemeid, kuidas elus hakkama saada. Ja see ongi just kui üks nendest sõnumitest minu sisemisest endast, minu välimisele minale. Et see mask, mille ma ette panen, see oskab inimestele meeldida, see oskab nendele hea meelt tekitada. Aga mina näiteks seda tegelikult ei oska. So you think I'm alright. Well, I'm not, I'm bad, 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 yeah, oh. Et see viimane salm või outro nii-öelda ühe lausega kokkuvõttes ütleb seda, et sa arvad, et minuga on kõik korras, aga tegelikult ei ole, et minuga on kõik halvasti. Ja see laul ei ole täielikult minust, et see on hästi ülepaisutatud, aga osad inimesed tõeliselt tunnevad ennast niimoodi. Ja seal viimases salmis siis inimesed teavadki mind selle maski järgi, mille ma pähe panen, aga mitte keegi ei tea seda tõelist mina. Et hoida kursis minu esinemistega, te võite mind followida kas Instagramis või Facebookis, et ma olen Andreas Poom või Andreas. Mul tuleb üks uus singel kevadel, ma loodan. Minu muusikavideos oli väike sneak peek selle kohta, et need, kes tähele panid, palju õnne. Seal oli koht, kus ma kirjutasin kirja ja seal oli üks väike rida sellest laulust. Time feels frozen when you're next to me. Yeah, that's how you make me feel. Kõik.